Muaj txaj. Kaj nas xab ntev ntxiv mas cia kuv mam ntuag ob tug yuav puag. Tom na, tom na. Tub Foob, Tub Xeem, tsis txhob kov mej lub maiv koj lug ntxag no, kuv ua txwv kuv ntxug mej tham peb lug. Tos mas, tos mas, fais coob coob li. Tos mas. Tsis hnov kuv ua txais hais koj yog. Mej ob tug yuav nyuag puj mas xyoo no twb yuav txug txaj peb caug los yuav ib tug puj coj lug ntxug koj nam peb nyob ua txhais mog mas. Has tij laug mas. Tij laug, tub hlub ne. Tij laug yuav ntej. Tij laug hlub tij laug yuav ntej. Tej tom hwj txwv ntev ntheev no haj tseem tsis tau xyaw yuav puj. Tij laug, tij laug hlub tij laug yuav ntej os. Tej tau laug tag, ib tug laug tshav tug li, txawm yuav coj kuv tuag tag, mej tsis txhob kuv lawm. Yog li mej ob tug leej twg yuav ua ntej has kuv txais paub hais. Luag tseem maj tuaj ncaj sij los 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 tuag tuag lawm. Tub hlub koj yuav mas. Ob tug tub na, has tsis tau lawm koj nam yuav cas. Thaum kuv tas muaj ntxhais los koj nyiam txhawj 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 tub mas, no koj has tsis tau koj ob tug tub koj. Kuv tsis has, tsis yuav kuam koj ua tus laus kuaj koj hab las. Hov twg niam kuam kuv ne. Hab txeem haus zib hab. Tsis yog tub tug xwb koj txhaj xeeb has tsis tau tej tus tub koj las, ib has hlo tsis xeeb txwv ib has hlo xeeb txwv. Ces kuv mam ua tau zoo has. Tsis has mej ua txaiv ua koj ua tej nyuag tub ntxhais yuav. Koj tau tau, tawm lug kuv ntxug koj khuav peb lug mas. Kuv lub tag kuv tsis xyaw yuav puj na las tseev haus tsis haus ne. Kuv kwv yau yuav mas. Kuv has kwv yau hab kwv yau koj yeem yuav. Kwv yau, tub yau. Leej ntxwv xwb luj leeg luj leeg li ne. Koj yuav puj mas koj tseem tsis yuav puj hab koj nam peb tug ntxhais yuav noj txhua tuag xwb mej yuav ua caag ua los? Mus has tij laug mas tij laug hlub kuv tsis mus has tij laug xwb los has kuv ntag. Tub hlub, kuv ua txaiv kuv has koj, koj ua tub hlub koj yuav tsum yuav puj ua ntej lug pab koj nam peb lawm mej tseem tsis yuav puj hab. Peb yuav ua caag ua neej peb lub neej na ces saib mej ob tug tub las leej twg yuav ua ntej tub tau koj yuav ua ntej ka. Kuv tsis tau xyaw yuav puj na tseev has tsis ni. Tej tub na has tsis tau los koj nam yuav ua caag. Nyob ntxwv ni has kuam tej lub yeeb thooj na ua rau tej tub tsis xyaw puj yuav puj las. Has tsis tau las.